Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasulullah hadratim ratib hadzal kitab Asy-Syaikh Imam Syaraf bin Yahya An-Nawawi ala syarihi Syekh Muhammad bin Abdullah Ar-Rajulani Ad-Dimyati wa ala Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa nakhusu khususan ila rawahi Abu Yahya Mas'ud Dahlan wa Abu Yahya Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa ummina Khalifatul Zahra wa ila jami' walidina wa alimina masyayikhina wa dzawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsus sabi asyara. Hadis yang ke-17. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Nurul Muttaqin rahimakumullah. Pada malam hari ini kita melanjutkan kajian hadis kita saking kitab Syarah Hadis Arba'in sampai pada hadis yang ke-17. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Ya'la Shaddad bin Ausin radhiyallahu anhu atau radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala innallaha katabal ihsana ala kulli syai'in fa idza qataltum fa ahsinul qitlah wa idza dabahtum fa ahsinud dzibhah wal yuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dabihatahu rawahu Muslim. Para jamaah yang sedang beriktikaf di dalam masjid, seperti biasa sebelum kita masuk pada bahasan hadis yang barusan kita baca, kita perdengarkan sedikit memperkenalkan dari perawi hadis yang meriwayatkan hadis niki. Asmanipun Sayyidina Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu. Mriki tertulisnya Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu. Mestinya yang pas radhiyallahu anhuma, karena ayah beliau Sayyidina Aus niki nggih sahabat. Jadi bentuk penghormatan kita kepada para sahabat dengan menyebutkan radhiyallahu an. Kalau sahabat itu keluarganya, maksudnya apakah ayahnya atau mungkin anaknya niki sama-sama sahabat, maka radhiyallahu anhuma ya, semoga Allah meridhoi keduanya. Bagaimana kalau lebih, tidak hanya sekedar ayah anak ya, radhiyallahu anhum. Dan satu-satunya sahabat yang sampai 4 generasi niku keluarganipun Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar niki sahabat, mantun niku ayah beliau Sayyidina Abu Quhafah itu juga sahabat. Putra beliau, putra putri, apakah Sayyidah Aisyah atau Sayyidah Asma atau Sayyidina Abdurrahman niki nggih sahabat. Sayyidah Asma garwo dengan Sayyidina Zubair bin Awam. Dari Sayyidina Zubair bin Awam punya anak namanya Abdullah. Abdullah bin Zubair niku nggih sahabat. Berarti 4 generasi sahabat. Niki satu-satunya ingkang wonten ten keluarganipun Sayyidina Abu Bakar. Sedangkan yang lain ya kalau tidak satu ya 2. Seperti Sayyidina Umar sahabat tapi ayahnya tidak, putranya yang iya. Sayyidina Utsman beliau sahabat tapi ayahnya Affan bukan. Kalau Sayyidina Ali sahabat, Abu Thalib bukan. Atas ngoten niku. Ya, tapi putranya sahabat, Sayyidina Hasan Husain sahabat pun. Lah Sayyidina Aus bin Sayyidina Shaddad bin Aus niki dua-duanya sahabat. Beliau setelah masuk Islam, beliau dikenal sebagai salah seorang dari tokoh di kalangan Ansor ya.
tokoh di kalangan sahabat Ansor atau sahabat yang aslinya Madinah. Diterangkan tingkat niki innahu fudila alal ansor bi khoslataini. Beliau diunggulkan di kalangan sahabat Ansor karena dua hal. Yang pertama bibayanin idza natok. Beliau ketika menyampaikan sesuatu penjelasannya sangat gamblang. Wa bikatmin idza ghadib. Dan beliau bisa menundukkan pandangan, bisa menahan diri ketika marah. Ini yang menjadikan beliau unggul di kalangan para sahabat Ansor. Lalu beliau paling tidak meriwayatkan kurang lebih 50 hadis, termasuk kalau yang barusan kita baca niki hadis ke-17 niki hadis riwayat Imam Muslim. Beliau juga meriwayatkan hadis dari Imam Bukhari yang mungkin terkenal di kalangan kita, yaitu hadis tentang Sayyidul Istighfar. Nggih, wawasan Sayyidul Istighfar niku ingkang ngriwayataken Sayyidina Saddad bin Aus. Beliau menyampaikan bahwasannya dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa adika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Kata Rasulullah, man qalaha minan nahari mukinan. Barang siapa mengucapkan Sayyidul Istighfar di siang hari mukinan secara yakin, ai musaddiqon artinya membenarkan ucapannya, mukinan biha famata, kemudian orang itu mati di hari itu, min yaumihi qabla ayyumsiya, sebelum datang sore hari, kata Rasulullah, fahuwa min ahlil jannah, maka orang ini termasuk ahli surga. Waman qalaha minal lail, barang siapa membaca Sayyidul Istighfar di malam hari dan dia yakin dengan bacaan, dengan ucapannya tersebut, famata, kemudian mati sebelum datang waktu pagi, fahuwa min ahlil jannah, maka dia juga termasuk ahli surga. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Dari sini pelajaran bisa kita ambil, jangan sampai dalam keseharian kita tidak lepas dari yang namanya Sayyidul Istighfar, minimal sekali di siang hari, sekali di malam hari, karena itu merupakan jaminan kita mendapatkan kuncinya surga. Sampun, lajeng masuk ke bahasan hadis. Anin Nabi, saking Kanjeng Nabi Muhammad SAW, qala, Rasulullah menyampaikan, innallaha katabal ihsana, sesungguhnya Allah menetapkan al-ihsan, menetapkan berlaku baik. Maksudnya memiliki memperbaiki amal perbuatan yang disyariatkan oleh Allah. Ala kulli syai'in, terhadap segala sesuatu. Maksudnya ala kulli mukallafin, terhadap orang yang memang mukallaf, orang yang bisa diberi syariat. Dalam hal ini, di awal hadis Rasulullah menyampaikan kepada kita semuanya, hendaknya kita ini selalu berlaku baik terhadap apapun dan siapapun. Niki senes bahasan ihsan sing kalau kita bahas apa kajian fikih ten hadis Jibril niku sanes. Niki ihsan bahasan lain, namanya sama-sama al-ihsan. Cuma al-ihsan dalam hadis ini maknanya lebih luas dibanding ihsan yang bahasan kita ten hadis Jibril kalau ini. Karena kalau ihsan yang kemarin kan hubungannya dengan kewajiban kita selaku umat Islam. Islam, bahasan Islam, iman dan ihsan. Bahasan syariat, bahasan apa? Bahasan fikih, bahasan tauhid, bahasan tasawuf kemarin. Kalau ihsan di hadis ini maknanya adalah berbuat baik. Ya, berbuat baik. Dan berbuat baik sendiri niki ada paling tidak ada 3 tingkat. Ada namanya berbuat baik kepada orang yang berbuat baik kepada kita. Wonten tiyang sae terus kita balesi dengan kesainan. Niki tingkat paling rendah, Pak. Tapi pun sae. Walaupun tingkat paling rendah tapi sudah sangat bagus. Gampanganipun seumpama kita penjual
ada orang beli sesuatu kepada kita, kita jual buah-buahan, kita nopo nyediakan kreseki, mboten namung sekedar mek dikekno, tapi nggih dibukakno. Monggo pun sampean milih. Mantun niku nggih mantun ditimbang seumpami tiyange tumbase kathah, mboten sempat mandhap saking sepeda motor pun jenengan munggah dhisik mangke kula cantolaken. Ini bentuk ihsan, ya. Itu jauh lebih baik daripada kita sekedar moro-moro tumbas, mau kayak kresek nimbang tok, mau bayar, mau wis meneng tok ngoten. Jauh lebih baik dengan ketika kita ikut membukakan, ya. Karena itu nopo satu bentuk kebaikan, ada timbal balik. Orang berbuat baik kepada kita, membeli dagangan kita, kita juga timbal baliknya ada perbuatan baik membantu agar pembeli tadi merasa nyaman. Gampangane jangan sampai pembeli itu nopo wis pisan iki wis tuku ndek kene kersane mboten ngoten. Nggih kersane purun balik malih. Wah, iki kita yang perlu yang baik dengan senyum, nggih. Mane terus dicoba. Jajal iki jali ya jajal, sepanjang perlu dijajal nggih dijajal. Tapi niki sekali lagi niki tingkat yang paling rendah. Berbuat baik kepada orang yang juga berbuat baik. Bagaimana dengan orang yang berbuat buruk kepada kita? Kita tinggalkan. Artinya kita tinggalkan, kita tidak membalas keburukannya. Kalau baik dibalas baik, tapi kalau buruk ya jangan dibalas buruk, diamkan saja. Dalam bahasa ilmu tasawuf wonten makalah ada ucapan ahsin ilal muhsin fa innal musi'a satakfihi isaatuhu, yang artinya ahsin berbuat baiklah ilal muhsin terhadap orang yang berbuat baik. Fa innal musi'a, karena orang yang berbuat jelek, satakfihi akan kembali, akan memenuhi kepadanya opo isaatuhu, kejelekannya. Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat baik padamu, karena sesungguhnya orang yang berbuat buruk dia akan mendapatkan akibatnya sendiri. Tanpa kita membalas keburukan mesti bakal balik. Sehubungan dengan makalah tersebut diceritakan dalam satu kitab wonten rojo nggadahi nopo nggih semacam pembantu, ya, pembantu penasehat pegawai kerajaan. Niki setiap rawuh ten kerajaan terus rojo niki nyuwun ausini atau ansini, aku saman pakai aku saman kei nasihat setiap pagi. Sing paling nasihat ini niku ahsin ilal muhsin fa innal musi'a satakfihi isaatu. Bendinten Pak, nasihati setunggal niku kok. Bendinten salah. Akhirnya ada pegawai kerajaan yang lain niki cemburu. Rojo iki cek apike nang wong iki. Mari ngono padahal lho nasihate pancet bendino yo ahsin ilal muhsin. Pancet gak berubah-ubah kok gak apal liyane. Intinya terus pegawai yang lain iki hasud. Ya. Sampai ingin mencelakakan orang yang memberi nasihat tadi. Suatu hari sebelum nopo pas mantun wangsul, tiang sing iri wae sanjang ten rojo. Rojo, sampean sampun cedhek-cedhek kali lare niku. Lho nopo niku asile anu niku khianat jenengan niku. Mboten seneng kali jenengan. Nopo gak seneng mbek aku? Ngan pratosaken, lek ngomong kali jenengan mesti ado posisine. Gak gelem nyedhek. Apa gak gelem nyedhek mbek aku? Ngapunten lho nggih, sampun duka lho niki. Niki manas-manas sih. Sampun duka. Soale mireng-mireng sanjange tiyange ten kula. Ngapunten lho Raja, sampun duka jenengan. Iya apa? Sampekno. Soale ngapunten, ababe jenengan niku badhek ya. Ngomong ngoten. Nggih, mangkane tiyange mboten purun lek ngomong niku ten ngajenge jenengan. Mesti atuh. Lek mboten ngoten nek nyedhek mesti ditutupi nggih. Lah irunge lek ngomong kali jenengan. Mosok sih koyo ngono arek iku. Arek iku apik arek iku. Lek mboten percaya benjing dibuktikan. Singkat cerita, keesokan harinya ketika pemberi penasehat tadi mau berangkat ke kerajaan, dicegat kali sing tiang sing hasud niku wae. Sisa mandek sih. Ono apa? Mampir nang omah, tak suguhi. Lho aku selak mlebu kerja sik suwe sikan. Ya, sik suwe.
pikire sing tiyang iri, oh kerjane sampean mlebu kerajaan, mari ngono ahsin ilal muhsin, mari ngono meneng suwe sampai sore mulih maneh pancet kerjane mek ngono tok kan opo-opo bayarane padha mbek aku cek enake sampean sik. Sik sarapan sik di omahku. Aku enggak telat. Mau ditolak kata yang orang yang hasud disanjangi jarine sampean ahsin ilal muhsin. Berbuat baiklah kepada orang yang berbuat baik. Kan aku niatnya api nyuguhi sampean mangan. Oh ya wis, ya saya mangan ndak sampean. Lah ketika makan nyun sewu. Tendaharan ini wau mboten wonten sendoke, mboten wonten garpune lek tiyang sak mangke. Nggih muluk terus diberi makanan yang berbau tajam. Nggih. Diparingi iwak asin, sambal terasi, ana petene, ana brambange, pokok sing mambune tajem-tajem. Nggih. Mboten diparingi koboan, diparingi tisu tok. Bareng pun weco, darjo. Mbok malih niki weco niki, rakyat kula sing mau. Sampai pun weco mam terus ditegur. Ngapunten penasehat, pun cedhek jame mlebu. War ke susu-susu. Mboten telas kesusu. Nggih namung damel mboten terkobokan. Aduh, ngapunten dereng siap niki anu. Wonten tisu, nggih pun tisu mawon tendang budal. Budal, Pak. Begitu santos mriko nggih ra ditelat. Saking raja ya apa telat iki gak jame. Nggih ngapunten raja niki wonten hajat kula. Ya wis gembarang wis pokok rene nyedhek nang aku. Ya. Aku karo nasihat tisu iki. Ya nasihate pancet. Ahsin ilal muhsin fa innal musi'a satakfihi isaatuhu. Rene rada cedhek, aja ado-ado, gak krungu aku pakai cedhek rada cedhek. Nyedhek, Pak. Lah nyedhek karena ndak mau raja itu napa? Kambonan awake dhewe sing mantu dahar pete terasi dan lain-lain itu nek ngomong kali ditutupi, menutupi mulutnya sendiri. Asin ilal musin. Pikiran raja nutupi irunge, padahal nutupi mulutnya biar raja tidak kebauan. Nggih. Ngapunten lek saking cerita niki. Saking cerita niki kalau kita ambil satu benang merah, satu garis ya, sehubungan dengan masalah hukum memang makruh, Pak. Nggih. Makruh ketika kita makan sesuatu yang berbau tajam kemudian kita kumpul dengan orang lain. Mboten namung ten bab Jumatan tok, cuma secara hukum ten fikih niki keterangannya ten bab Jumatan. Jangan mantun dahar peti, dahar berambang, dahar nopo niki makruh berangkat Jumatan sebelum menghilangkan bau. Normalnya Jumatan model sak niki, nggih ya. Jumatan model sak niki dugi ketoke wiritan iktikaf bareng khotib munggah langsung koyo jam tidur ngoten lan. Nggih, langsung wis pokok assalamualaikum berarti kok turu wis niki. Koyo khotibe padahal Bilal pun memperingatkan dengan satu hadis terus bunyi ansitu wasma'u kan kalau tenang ansitu ini maksud meneng perhatikan boten meneng tok lho aku wis meneng boten tapi boten perhatekno ngomong tilem ansit niku maknanya diam dan perhatikan wasma'u apa yang diucapkan khotib niki boten meneng tok turu nggih boten keliru boten manut hadis berarti ini berarti terus ngoten tilem mantun dahar pete dahar nopo terus mlebu Jumatan boten sikatan boten nopo tengah-tengah khutbah ngelilir wanguk mboten ditutupi pisan cuma wah mambu nogo ngoten makruh apapun itu tidak hanya sekedar bau mulut tapi juga bau badan. Kalau kita ada undangan pokoknya wonten acara-acara kumpul-kumpul acara kumpul-kumpul kalau sekiranya bisa menyebabkan orang itu tidak mau dekat dengan kita karena bau maka yang kita lakukan niku makruh intinya harus dihilangkan dulu. Ndak harus wangi, ndak. Yang penting tidak bau. Nggih kecuali mboten niki kumpul-kumpul kerja bakti kok wong siji mana kerja bakti kan terus bersenigon kaya wong siji mana bambu kabeh, mboten masalah nih. Pun kembali ten cerita niku wau. Saking raja, temenan iki. Jarine pegawai iki sitoke arek iki gak gelem cedhek-cedhek karena mosok si ababku mambu sampai ditutupi kaya ngono. Akhirnya si raja nika mboten trima dengan sikapnya penasehat terus nyuwun kertas, aku jono kertas. Lho, senes tugas sekretaris kak awakmu ae, jono kertas. Buat kertas, buat stempel, buat tinta, tulis. Tutup salatan amplop dengan stempel kerajaan. Ret. Iki tak kei tugas tambahan terno nang gubernur. Ya.
antarkan ke gubernur di wilayah kerajaan ini. Ono wis terno nang Pak Iko. Ya. Kekno iki, ngomong atau aku. Kon kekno ngono tok wis paham karena ada stempel kerajaan. Oke. Ketika keluar, sing tiyang hasud mau ngintip. Loh, dungaren raja wong kei surat ono stempel iki. Ojo-ojo hadiah iki. Ojo-ojo hadiah. Akhirnya dicegat. Pak, sama dikongkon raja apa? Kon ngeterno surat iki. Tak terno Pak, aku sing ngeterno. Lho gak sing dikongkon aku, gak apa-apa sampean rupane kesel sampean. Sampean istirahat wis. Lho gak sing diperintah aku. Jarine sampean ahsin ilal muhsin. Saya kan niatnya baik, bantu jenengan mengantarkan surat. Kena omongane dhewe. Iya ya. Ya wis engko lek jenenge raja ya apa? Ya sampean aja ngetok sik. Engko sore sampean ngetok nang raja. Utawa meni sampean mulai wis gak apa-apa wis meni sampean ngetok raja. Surate tak terno. Ya wis ngono wis, terakan. Mboten semerap di sini surat. Barang diterakan nang gubernur, dibuka kali gubernur, tulisane surat niku arek sing ngeterno surat iki hukuman mati. Arek sing ngeterno surat hukuman mati. Siapno wis, siapno hukum mati. Lho napa? Hukum mati kon potong leher. Lho, mboten asline senes kula sing gak ngurusan, pokok sing ngeterno surat jarene raja. Singkat cerita, hukum mati, Pak. Maka dihukum mati, benjengi penasihat mlebet malih kados biasane, kerja isuk-isuk. Sing raja kaget, lho, kok sik urip arek iki. Kon ngeterno surat. Aslinya pun berangkat pada ngeteraken surat. Terus dicegat kali pegawai sing setunggal biasane itu mriki niku lho. Terus nggih disuwun diceritaken ngoten. Nggih. Iku wingi arek sing jarene arek iku sampean mokong nang aku. Lho, mokong nopo? Sampean ngarani ababku badhek. Kapan kula ngomong apa panjenengan badhek? Lah wingi ngomong mbak kok ditutupi irunge, kula nutupi lambe kula. Kula mantun diundang kali nggih cacak sing niku wau, sing nyuwun surat wis diceritaken niku wau. Nggih. Akhirnya raja sadar, oh berarti pancen wis niat elek, maka kejelekannya akan kembali kepada bener omongannya sampean. Berbuat baik kepada orang yang berbuat baik, karena keburukan orang lain itu pasti akan kembali kepada pelakunya. Akhirnya canggih rojo wis mari ki tak unggahno jabatane sampean saman bendino mlebu gak mlebu sak karepe sampean masya nasihate puancet iku tak terima mbak aku percaya 100%. Nggih. Niku itu tingkat ihsan yang paling rendah. Kita berbuat baik kepada orang yang berbuat baik. Tingkat kedua, kita berbuat baik kepada siapapun. Kenal ndak kenal, apakah dia berbuat baik nopo mboten, nggih. Niki kita berbuat baik, itu yang dijelaskan dalam kitab niki. Niki dirinci nggih. Masalah perbuatan baik seperti perbuatan baik terhadap diri kita sendiri dengan cara taat, dengan cara menjauhi maksiat, itu bentuk perbuatan baik kepada diri kita. Perbuatan baik kita kepada keluarga, kepada pembantu, caranya bagaimana? Dengan serawung dengan mereka bilutfi, dengan sikap lemah lembut, wa husnul khuluq, dengan akhlak yang baik, perintah kebaikan, mencegah kemungkaran, mengajarkan mereka apa-apa yang sekiranya dibutuhkan oleh mereka, keluarga, pembantu. Mungkin pembantu mboten semerap, kita namung sekedar ngongkon tok, tapi namine tiyang mboten semerap carane nggih kudu ditutu dhisik. Nggih. Oh iki sampean lek ngumbah kaya ngene, mboten syukur-syukur umbahno sarungku, mboten semerap jenengan sarunge sarung larang, moro-moro wis moro-moro disukur diumbah, dipepe kok lho iki larang iki. Rusak kabeh lah, pancen salah majikane mboten ngomong dhisik, iki sampean ngumbahe, gak usah sabun, cumane nggih banyu anget, marungo di napa sing yang singen dipentang kali pring niku lho, nggih. Iki sarung larang iki, sarung BAS, sarung napa nggih perlu diajari riyen sakderenge. Ya. Iki bahasa-bahasa seperti ini memang sudah diajarkan oleh Rasulullah. Kalau memang kita sebelumnya tidak ngajari, kemudian ada kekeliruan dari khodim kita, dari pembantu kita, ya kita tidak boleh nyalahkan. Jadi diajari yu'allimuhum ma yahtajuna ilaihi wala yukallifuhum ma la yatiqun. Jangan membebani mereka terlalu berat. Syukur-syukur kita bisa membantu. Kalau sekiranya kita bisa melaksanakan sendiri, ya kita laksanakan sendiri. Jangan sembarang harus diserahkan kepada pembantu. Kalau kita punya pembantu nggak ada rewang,
Karena sikap seperti itu, walaupun lho pembantu tak bayar kok, masih yo jenengan bayar. Ini lek terbiasa. Kalau terbiasa, secara tidak langsung kita menjadikan diri kita orang yang takabur, orang yang sombong. Kalau sekiranya pekerjaan itu bisa kita lakukan sendiri, kita sendiri. Betul barang lek pancen kita saged piyambak, nggih saged piyambak. Kanjeng Nabi nggih tempeken, Pak. Rasulullah ke pasar belanja Kanjeng Nabi. Sing ngeteraken biasanya Sayyidina Bilal. Kalau Kanjeng Nabi bisa bawa sendiri, betul sendiri. Sayyidina Bilal kula angkatan Kanjeng Nabi. Jawabane Kanjeng Nabi, sing duwe barang lebih berhak membawa barangnya sendiri. Lek gak kuat baru tolong gawakno iki. Ngoten. Ya. Niki tidak membebani mereka dan tidak menyia-nyiakan mereka, tidak mengabaikan mereka. Karena dalam satu hadis riwayat Imam Abi Dawud, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Kafa bil mar'i isman ayyudayya man yaul." Cukup seseorang itu dikatakan berdosa ketika dia menyia-nyiakan, ketika dia mengabaikan orang yang dalam wilayahnya, orang yang dalam kuasanya, orang yang dia rumah. Dalam gampanganipun, kalau kita kepala keluarga, kita membawai istri, anak kita, mungkin pegawai di rumah kita, kita niki sing dianggap berdosa kalau kita menyia-nyiakan mereka atau mengabaikan mereka. Pun niku ihsan kepada keluarga dan pegawai. Wa amal ihsan ila sairin nas, perbuatan baik kita kepada umat manusia dengan cara Allah yuhasyahum bal yansohulahum, tidak berlaku curang, mboten ngakali, mboten nyakiti, tidak merendahkan. Wa yuhsinu suhbatahum, memperbagus hubungan dengan mereka. Wa yatahammal agahum, dan menahan diri dari perkara yang menyakiti kita, dari apa yang mereka lakukan. Wa yukrimu maswahum, memuliakan tamu mereka, bukan tamu kita, tamunya tetangga kita. Kita punya apa? Didorong oleh Rasulullah untuk juga memuliakan tamu mereka. Wa yu'allimuhum ma yanfa'uhum fi ma'asyihim wa ma'adihim, mengajari mereka, orang-orang di sekitar kita, perkara yang manfaat, baik itu untuk kehidupan dunia maupun kehidupan akhirat. Mungkin kita tahu ada tetangga kita dandan-dandan, mungkin ditingali, loh gak pas wong iki, ngeten lho Pak, sing bener Pak, ngajari, mboten salah. Diminta atau tidak diminta. Wong kadar mek tutuk-tutuk ae mosok leren ngajari lho. Wong tutuk-tutuk barang kan nggih wonten ilmune. Nggih. Kula tasih emut. Saya waktu modal di Jepara, kula dandan-dandan lemari, terus kula tutuk-tutuk. Wonten santri adik kelas ditingali mawon. Cak, lek metil gak ngono, Cak. Kae ngoten. Ya boleh. Nyun sewu. Niki cara petil. Saya pegangnya niku di posisi tengah ya. Baku. Kata lari niku gak ngono. Sampeyan lek ngono kakek tenaga hasilnya gak. Lah ya apa li? Nyekeli petil, nyekel kadar nyekel petil ae lho. Ngene lho, Cak. Iya. Senjekel pucuke ya. Ujungnya petil, duduk tengahnya petil. Kalau pikir-pikir, iya ya, cara fisika kan iya. Iki napa? Anuwe titik tapi enggak tenaganya kuat. Tek tek tek. Iya ya, luwih cepet dadakno. Masalah duduk-duduk nih. Lho kok roli? Lah ya apa Cak, bapakku tukang ngukir. Ibuku tukang gosoki ukiran. Bendino ketemu petil aku lahir wis ketemu petil aku. Oh, kebiasaan. Mahir karena biasa. Niki ya sama, kita mungkin lihat ada tangga kita berakno genteng, berakno nopo, mungkin tidak tahu loh niki sing ngeten sing bener, timbangnya sampean gak rapet timbangnya bocor. Ya, itu termasuk bentuk ihsan kita. Ihsan berbuat baik kepada siapapun, apakah sebelumnya berbuat baik kepada kita atau tidak. Mantun niku perbuatan baik kepada para nabi dan rasul dengan cara beriman kepada mereka. Perbuatan baik kita kepada ulama dengan cara menghormati mereka, menerima apa yang mereka sampaikan, tidak membongkar cacat aib mereka. Wa amal ihsan ilal malaikah, berbuat baik kepada para malaikat, iman kepada mereka, meyakini bahwasannya
para malaikat itu adalah hamba Allah yang dimuliakan, mereka tidak pernah maksiat kepada Allah dan seterusnya. Ihsan kepada jin, berbuat baik kepada jin dengan cara menyebut mereka dengan ucapan yang baik, tidak berlaku buruk kepada mereka. Salah satunya ngapunten nggih, sekedar contoh. Kalau kita menemukan lubang-lubang baik niku leng hewan nopo-nopo kemawon, gampangane lek ten daleme jenengan ten koran. Koran kan bolong kan. Pipo ngoten nggih. Ngapunten, bangsa jin niku senengane bertempat di tempat yang gelap, sempit dan lembab. Lah kan Quran kan lembab, sempit om sak pipo pinten dim sih. Ngoten. Ini kita diajari sama Rasulullah. Ono ajarin Rasulullah buat nang wastafel, nggih kata-katanya senes wastafel, Pak. Kata-kata Rasulullah hadisnya masalah lubang. Kita kias temeriku. Kalau kita membuang sesuatu apalagi sifatnya panas, ibu-ibu ndamel mie goreng terus napa Bu? Tuyo godhokane diguak ten koran. Niki sampun syukur-syukur buang, tapi mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sunnah ngoten niku. Atau mungkin ketika kita buang makanan, lho wis mambu wisan niki. Mboten syukur-syukur buang makanan ke tong sampah. Tapi diniati wis gawe makhluke pangeran liyane. Sinten nggih makhluk jin niku wau. Karena jin itu makanannya sesuatu yang sudah busuk, yang sudah bau, termasuk tulang belulang. Nggih, eri niku panganane jin, mboten panganane kucing tok, makanane jin barang. Sing susah lek sembarang saniki. Ya Allah, napa saking raguse menungso. Wonten di presto barang ya. Wonten tulang lunak barang. Dadi kucing mboten dibagi, jin mboten dibagi. Ini termasuk mboten ihsan niki. Ngoten. Oh, niku bahasane ngoten. Jin. Wa amal ihsan ilal bahaim. Berbuat baik kepada hewan dengan cara tidak membuat mereka lapar, tidak membuat mereka haus, tidak memukul mereka dengan perkara yang sekiranya memang tidak pokok. Lah yo nopo lek numpak jalanan kudu dipecut. Nggih mecute sekedarnya. Kalau kepingin nopo? Kepingin melayune banter, nggih mencut pas rada kalem dipecut. Tapi lek mboten kalem, melayune sing banter, mboten bisa dipecut. Maksudnya ngoten. Itu termasuk kita tidak berbuat baik terhadap hewan. Dan niki wonten cerita ada seorang ulama besar, ya, orang yang zuhud, orang yang terkenal namanya Abu Sulaiman Ad-Daroni. Biasa ulama-ulama model ngeten niki terus diparingi sesuatu yang luar biasa yang terjadi pada dirinya niku biasa, Pak. Mboten kaget. Sing aneh napa ngoten mboten kaget. Niki ceritane beliau mengatakan ten kitab wonten keterangan. Raqibtu marratan himaron. Saya suatu hari naik keledai. Terus fadarabtuhu marrataini aw thalatha. Tak gepuk, himarku tak gepuk, mbuping pindho, mbuping telu. Lah waktu gepuk ngoten dadakno keledai noleh. Nggih. Jarane wau noleh sanjang sambil mengatakan, "Ya Aba Sulaiman." Bapak Sulaiman, al-qisas yaumal qiyamah. Hati-hati kisos ya dina kiamat kok. Cukup gepuk aku sepisan, gepuk ping pindho ping telu apa gunane? Hati-hati kisos. Niki ten kewan lho, Pak. Diparingi ngoten nggih niki bahasa kados ngeten niki karena orang-orang tersebut biasanya orang-orang yang disayang sama Allah. Niku nggih gampang mawon. Ningali sesuatu sing model-model ngeten niki biasa. Kalau kita bilang karomah, sesuatu yang luar biasa terjadi pada para waliullah, ngomong kali kewan, ngomong kali niku biasa. Niku biasa kados ngoten. Wadal berangkat ke Yaman cuma mboten kepanggih. Sebenarnya kepingin kepanggih. Cuman ketika sampai di sana beliau barusan meninggal. Wonten tiyang asmanipun Asy-Syaikh Asad Hamzah. Asy-Syaikh Asad Hamzah daleme ten kota Zabid mriku. Zabid bukan di wilayah Hadramut, di luar Hadramut, tapi sama-sama Yaman. Nopo sih kota Zabid niku gampangane ngeten. Nek pengin semerap kota Zabid. Zabid itu satu nama kota
di mana dikuburkan pengarang Maulid Diba Syekh Abdurrahman Ad-Dibai niku pesarane ten Zabit. Alhamdulillah sempat sowan mriku. Oh, ternyata kuatah wali-wali ten mriku. Salah satunya gini ku Syekh Asad Hamzah. Kula penasaran pingin sowan ten beliau semasa hidupnya, cuma nggih berapa bulan ngoten nembe sedo. Karena Masya Allah Pak, tiangnya betul-betul ihsan kepada makhluk hidup ten kewan niki Masya Allah. Dados lek dahar niku mboten ten ruang makan, ruang tamu mboten. Ceritanya beliau niku. Lek dahar ten kandang wedhus. Beto sekul sak lengser ngoten. Terus ten kandang wedhus, wedhus itu wae mangan, nyedek. Niki cara lengser ngoten niku. Terus digarisi ngoten. Ret. Iki bagianku Joko kene, iki bagianmu. Mangan. Kembul kali wedhus, Pak. Wenah lho niku. Niku cara damel nganu sombong. Ngeduk ngene nemen niki nggih. Kan kita diajari ngoten. Ketika muncul kesombongan pada diri kita, muncul sikap merasa diri lebih baik dari orang lain. Guru-guru kita sing ngajari ngoten. Salah satu caranya sampean bersikap merendah, melakukan pekerjaan-pekerjaan yang sekiranya tidak pantas sama lakukan. Resik-resik got ngrogo ngoten kuduan. Atau mungkin sampean mbek kembulan mbek wong-wong sing gak gelem, sing mboten wonten tiyang sing purun kembul. Nggih, gampangane ketika kita sombongi muncul, nggih nyengan melampah teng daerah Gadang wonten tiyang napa? Tiyang bambong-bambong terus nopo sumai beto daharan. Ayo Cak mangan bareng mbek aku kembul. Niku termasuk upaya kita untuk ngobati sikap sombong. Lah niki Syekh Asad Hamzah ngoten. Dahare kali wedhus. Tapi nggih niku wau Pak. Karena beliau betul-betul merendahkan dirinya seperti itu, tawaduknya diparingi karomah. Niku lek wancine mucal yang saya dengar dari informasi dari Ustadz Ali Hafid almarhum yang pernah bertemu dengan beliau, pernah ngaji sama beliau. Niku ngaos hadis Sahih Bukhari, Sahih Muslim ngoten. Sing ingkang rawuh kuatah, ustaz rawuh ngaos. Terus lek ngaos niku biasanya kan niki full terus sebelah kan wonten tiyang muter ngeten, halakoh, bikin halakoh. Halakoh niku kan tiyang sing lungguh muter, dari kata halak kan tenggorokan. Bunder ngoten. Berarti halakoh niku tiyang muter. Cuma ketika ada orang mau duduk di sampingnya pas, beliau nyuwun ngapunten nggih, rada geser sekedhik. Rada geser. Dadi semonten gange setunggal. Pernah ketika sedang ngaji nerangaken hadis riwayat Imam Bukhari, terus beliau bingung. Iki karepe apa hadis iki? Diangen-angen dipadosi, diangen-angen ndek kitab kuwi ndek kono, mboten kepanggih jawabane. Terus noleh tiyang. Oh, ngoten, nggih. Terus beli. Nggih. Nyampe akan mali sesuai. Ada salah seorang kawan beliau akrab dengan beliau tanglet. Saya Asad, jangan lah nopo sih kadang-kadang lek mulang terus mandek suwe gak nerangno terus kok noleh kiwa, noleh tengen, noleh kiwa terus mantuk-mantuk koyo omongan mari ngono diterangno maneh iso. Ngan tanglet sinten? Nggih kula tanglet kali Imam Bukhari kali Imam Muslim. Lek wayahe ngaji niku ruhnya Imam Bukhari Imam Muslim ditekakaken kali Gusti Allah menjajare. Genah Pak ngoten niku. Kok iso koyo ngono nggih gampil mawon. Wali ngasalah ngoten-ngoten niku gampil mawon, bukan sesuatu yang sifatnya aneh. Nggih lek awakan gayane koyo ngene mboten niki. Wali-wali ngoten niku masyaallah. Ya, niku wonten napa berbicara dengan napa niku wau. Nggih pokok ngomong sak ngomong niku saged dituruti kalian Gusti Allah. Mboten sak tebi-tebi jenengan sing kula wingi menawi wonten jamaah ingkang hadir hall ten Gresik, Habib Abu Bakar Gresik. Iya. Habib Abu Bakar Asegaf Gresik yang beberapa waktu lalu di Holi. Niku kan kejadian nyata. Coro karomah ngoten niku kejadiannya enggak asali saking cerita. Beliau saking cerita. Ndek Tarim ngapunten Senes Tarim. Ndek Hadramut mriku wonten napa? Wonten Habib namanya Habib Abu Bakar. Iku langit didelok ya sama'u intiril laban. Langit udana susu. Langsung biar udan susu. Tiang-tiang sing udanan ditiliki susu iki. Engko udane susu, nggih susu. Mantun cerita ngoten Habib Abu Bakar Gresik.
Niku pas acara ngaos ten lapangan apa ten lalu ngoten. Niku ndek Hadramut ana kaya ngono. Jadi orang lek wis cedhek mbek Gusti Allah, taat nang Gusti Allah, ngomong sak ngomong dituruti mbek Gusti Allah. Kaya Habib Abu Bakar sing ndek Hadramut kono. Ya alhamdulillah jenengku padha mbek jenenge Habib Abu Bakar, ambek bapakku jenenge Abu Bakar aku iki. Ati ngono, ndelok langit terus udan susu. Udan temenanan. Dadi sumane kok ndek kene-kene yo. Awan iki terus ngene ndelok langit wong sing taat, sing cedhek. Weh langit, udan madu. Kejadian, Pak. Pas ngaos nih, langsung moro-moro gluru-gluru udan. Jamaah sing kudanan mau didilat. Lagi rek madu. Akhirnya Habib Abu Bakar Gresik dikenal dengan Sohibul Asal. Habib Abu Bakar ingkang karomahe udan madu. Habib Abu Bakar Hadramut Sohibul Laban. Karomahnya hujan susu. Nggih mboten kudu udan, mboten kudu. Kadang niku lak Habib mboten, ten mriku wonten barang. Sumami jenengan BND kacuk ana Sohibul Qahwah napa. Karomahe kopi pun wonten, Pak. Sohibul Qahwah wonten. Nggih sami ten Tarim mriku wonten. Ya, bukan di Tarim, nah, tepatnya di kota Taris. Tapi bukan dari kalangan habaib. Dari kalangan masyayikh. Dados tiyang sing senengane napa? Bantu ten pengaosan dan melakukan wedang. Suatu hari tiangnya telat ditangketi kali tiang-tiang. Ya apa iki sing gawe kopi gurung tepung. Bingung. Wah, akhirnya mendet wadah sak wontene. Maringi tuyo nembe nggodhog tuyo saenge Habib sing gurune. Ayo cepetan tokno wedangmu iku kopimu tokno. Ya wis gowon wis dereng temurke kopi ya. Medal waduh ya opo kon metu kon ngecomno iki. Harapun disiapaken didalaken ngeten. Ten cengkir kopi sing medal. Padahal dereng dalebani kopi mek godhog banyu tok niku. Nggih. Terus waktu medal mboten sing hadir wae dadakno sing ngaji iki. Aku mek sak ceret tok. Tiang sak moten kathah niku kebagian sedaya kopi. Mai terkenal Sohibul Qahwah. Karomahnya ngoten niku godhog banyu tok dadi kopi ya napa ngoten niku. Niku senes Habib. Nggih. Napa nggih? Sesuatu yang mudah saja karomah seperti itu. Niki kembali ke bahasan niki wau bahwasanya kita disuruh berbuat baik kepada siapapun. Pun niku tingkat yang kedua. Nanti tingkat yang ketiga tingkat yang ketiga dari ihsan adalah berbuat baik kepada orang yang berbuat buruk. Berbuat baik kepada orang yang berbuat buruk. Niki tingkatnya paling nginggil niki. Buatan gampang nih, saya itu buatan gampang. Tingkat nomor kali mawon derek karuan sakit kok. Tapi jangan kemudian kita berkecil hati. Siapapun bisa, ya. Siapapun bisa. Ya kalau kita mau lihat wonten contohnya, wonten zaman Kanjeng Nabi wonten. Kanjeng Nabi, zaman sahabat, zaman tabiin. Tabiin niku wonten asmane Imam Hasan Basri. Niku terkenal cerita niku. Imam Hasan Basri pas melampah kepanggilane nem-nem rasan-rasan. Kulo delok Pak Hasan Basri kulo. Lek mlaku delok metu wae mireng kepireng. Nggih, pireng. Wah arek rasan-rasan. Antur iki sapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Napa Pak? Saya pundi? Kok ngaji. Lah pole? Nggih jagongan Pak. Wangsul saja enten yogane. Li, dia omah napa? Ono pitik gak? Wonten niku dereng dibelen. Ibumu kon masak sing enak. Mantun dipasak, dipanggang. Taman napa, Pak? Terno nang arek-arek sing jagongan nek ngono. Nggih. Sampekno salame bapakmu, mari ngono omongno sepurane gorong iso bales sing sak pantese. Singkat cerita ketika diberikan, sing lari nem-nem mau heran lho. Mari tak rasani lho padahal. Eru, tapi kok kayak iwak Pak napa? Ayam panggang dan wonten ucapan sepurane gorong iso bales sing sak pantese. Opo karepe bapakmu? Irangan Mas, aku dikongkon bapak ngono kok nabah. Diparani temen Mas Basri. Ustaz, nopo karepe jenengan kok ngeten iki? Lah iya, san mau lah ngrasani aku sih. Nggih. Sampeyan ngrasani aku dosaku di ngapura. Lek ana wong dirasani iku dosane di ngapura. Kira-kira dosa di ngapura mek pitik panggang larangan ndi? Nggih larangan dosa di ngapura. Lah iya sepurane aku isone mek pitik panggang siji jan, gak iso ngkai lebih aku. Nggih. Hebat ta. Niku kelas Imam Hasan Basri ngoten. Sahabat Sayyidina Muawiyah. Sayyidina Muawiyah niku nemen tambah. Ya terkenal paling lho critane Muawiyah niku mboten.
tiang paling halus ukurannya zaman sahabat. Sampai nanti digarai kali tiang. Nggih. Digarai kali tiang dilokno. Pengin jajal, kira-kira Sayyidina Muawiyah iku iso ngamuk apa gak? Dijajal kali tiang. Ngan perhatikan, sing jajal iki ngan perhatikan. Kira-kira ten awawan kira-kira mangke mboten kiat kira-kira. Sayyidina Muawiyah dikatakan, Muawiyah, aku pengen ngerabi ibumu. Ngendayaken. Aku pengen ngerabi ibumu. Soale ngapunten nggih, lek bahasane ten crita niku nggih. Bokonge ibumu gede. Ngendayaken, lek awan dikotenaken kira-kira napa, Pak? Iki sak keluarga dentekno kabeh nggih. Dikotenaken Sayyidina Muawiyah. Jawabane Sayyidina Muawiyah, mboten ngamuk, mboten napa, malah dijawab, ya aku pengen ngribuki sampean, soalnya bokonge ibu sampean gede. Ya gara-gara bokonge gede iku bapakku ngerabi ibuku. Dijawab ngoten, simpel, mboten ngamuk, mboten napa-napa. Ya gara-gara itu bapakku terus ngerabi ibu. Mantu itu gak iso ngamuk wong iki rek. Begitu medal sampean mbantune. Arekku metu sangono gak duwe sangu arek wis akeh. Disangoni ya, mantu niku kula njajal, ero aku kon njajal aku. Gak iso kok kate gawe ngamuk aku gak iso. Jeneng Muawiyah, wah topak niki Pak. Niki berbuat baik dalam bahasa Imam Haddad, ahsin ila man asaa ilaika. Berbuat baiklah terhadap orang yang berbuat jelek kepadamu. Niki tingkatnya pun nomor 3. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan taufik hidayah bisa mengamalkan apa yang kita terangkan pada malam hari ini dari tingkat yang paling bawah sampai tingkat yang paling atas, dengan harapan Allah juga akan memperbaiki kondisi kita, berbuat baik kepada kita, dan kita semuanya mendapatkan maghfirah, ampunan, rahmat, hidayah, taufik saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dengan Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi Allah paring umur, ilmu, rezeki kang barokah, sewaktu-waktu wangsul teman Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.